Kasian mah, Bang Ojak nggak ada yang ngurusin di rumah. Laki lu udah gede, udah bisa ngurus dirinya sendiri. Bapak bingung ya, Bu. Kalau Ningsi adek ibu itu nginep di sini, tidurnya mau di mana? Lah kamar kontrakan kita kan cuma dua. Yo si Ningsih itu tidur sama ibu di kamar kita. Lah bapak tidurnya sama Bagas. Bagas mana mau, Bu, tidur sama bapak. Ya bapak kalau gitu tidurnya di sofa. Din, nih bekal makan siang elu. Kagak usah, Nyak. Kagak usah gimana? Kan Udin bisa makan di warteg, Nyak. Jadi lo lebih doyan makanan warteg daripada masakan Nyak? Kagak, Nyak. Din. Apaan, Be? Lu lihat pancingan gue yang satu lagi kagak? Kagak, Be. Kalau lo, Sur? Surti juga nggak lihat, Be. Oh. Bob, lu lihat? Lihat apaan, Kong? Pancingan. Enggak. Emang Kong taruh mana? Ya elah, Bob. Kalau gue tahu gue kagak bakalan nanya. Din, tahun ini umurnya 65 tahun. Nyak mau Udin beliin apa buat ulang tahun? Nyak kagak ngebahas soal kado. Gimana sih lu? Terus ngapain Nyak ngomongin soal umur? Nyak pengen lo cepet-cepet ngelamar si Emput, biar lo cepet kawin. Terus Nyak bisa ngomong cucu dari lu. Kok lo diem aja, Din? Waalaikumsalam. Ya, Put. Ada apaan? Ada. Nyak kagak kemana-mana. Si Udin juga ada nih. Lu mau datang sama emak lo? Oh, udah mau di jalan dari rumah. Ya udah, Nyak tungguin dah. Din? Udin! Mah, sarapan yuk. Ya deh. Be, sarapan dulu yuk. Gua udah tadi pagi dibikinin gado-gado sama si Surti. Pantesan dari tadi Babe anteng aja. Maksud lu apa, Din? Ada aja ya. Kopinya satu, Pak Haji. Iya, bentar ya. Pisangnya kagak ada, Pak Haji. Baru mau digoreng. Lu makan bakwan aja dulu. Bakwannya makin lama makin kecil aja, Pak Haji. Bob, kamu masuk sekolah kapan? Terus minggu depan, Pak. Berarti beberapa hari ini kamu libur dong? Kalau libur, jangan banyak main. Bantuin papa sama mama. Bantuin apa, Pak? Bantuin apa, kek? Nyapu-nyapu rumah, kek. Jemur pakaian, kek. Tuh, kamar mandi. WC-nya sikat. Pak, piye toh ya? Oh, lagi sarapan kok yang ngomongin WC. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Be, numpang nanya. Bener, di sini rumahnya Babe Naim. Iya bener. Babe Naimnya ada? Gua Naim. Oh, maaf Be, saya nggak tahu. Kagak apa-apa. Ada apaan ya? Ini Be, mau nganter undangan nikahnya Haji Sai. Haji Sai kawin lagi? Bukan Be, anak bontotnya yang nikah bukan Haji Sai. Oh, gua kirain. Makasih ya. Sama-sama Be. Ya. Permisi dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, mau teh dong. Iya, bentar ya. Bang Udin. Min, duit lo recehan. Iya Bang. Tadi kan Mimin habis ngojek. Sekarang lo ngojek. Iya Bang, lumayan. Nambah-nambah jajan Mimin. Perempuan kagak pantes ngojek. Kata siapa sih? Kalau buat gua, kagak ngapa-ngapa. Kalau perempuan apa aja juga bisa. Mau kerja apa? Yang penting halal. Tuh Bang, dengerin kata Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Erot, Haji Sai mau mantu lagi. Gua tahu, kan gua udah undang. Iya ya. Lu pergi sama siapa, Rot? Gua pergi sama anak gua si Uyuy, sama cucu gua si Alia. Kalau lu pergi sama siapa? Tahu, Rot. Gua juga masih bingung mau pergi sama siapa. Masa gua pergi sendirian? Mah, Papa jalan dulu ya. Iya, Papa hati-hati ya. Iya. Papa tumben. Tumben kenapa? Tumben berdirinya sendiri, biasa minta dibantuin. Waalaikumsalam. Tuh, panjang umur lo deh. Lu ngapa nih? Be, tadi pagi saya ditelepon sama si Entis. Ada apaan? Katanya dia mau berangkat ke pengadilan agama, Be. Mau ngurus penceraiannya sama Iyo. Dia minta doanya sama saya. Di, lu kudu sabar ya. Iya deh, lu kudu sabar ya. Pak, Bapak, Ya Bu. Ibu sebentar lagi mau berangkat ke terminal bus. Mau ngapain Bu? Semalam ki Mas Karyo nelpon, katanya semalam si Ningsih itu udah berangkat ke Jakarta. Siang ini nyampe Jakarta. Loh, si Ningsih mau apa ke Jakarta Bu? Katanya sih mau cari kerja Pak, makanya untuk sementara dia iki numpang tinggal di rumah kita. Waduh. Ih, Bapak iki kena apa tuh? Kok denger sama Ningsih kayak orang panik gitu? Nggak apa-apa Bu, nggak apa-apa. Mak, kita ke Pondok Gedenya hari ini. Iya, kan calo tadi udah nelfon nyuruh mak ke sono hari ini. Soalnya si Wati calonnya besok udah mau datang lamar resmi. Bang Ojak nggak diajak sekalian, Mak. Ngapain ngajak laki lo? Mendingan juga dia ngojek. Kasian, Mak. Bang Ojak nggak ada yang ngurusin di rumah. Laki lo udah gede, udah bisa ngurus dirinya sendiri. Bapak bingung ya Bu. Kalau Ningsih adek ibu itu nginep di sini, tidurnya mau di mana? Lah kamar kontrakan kita kan cuma dua. Yo si Ningsih itu tidur sama ibu di kamar kita. Lah bapak tidurnya sama Bagas. Bagas mana mau Bu tidur sama bapak. Ya bapak kalau gitu tidurnya di sofa. Waalaikumsalam. Udah lama? Baru, Mak. Mak jadi mau ke Pondok Gede. Insya Allah jadi kayaknya. Berapa lama, Mak?